Faidi hingkai sengtang mangso mosdeng bahagai cha nailaihnai puila mosok yoknai erpore wak bahan no ruknai hingke oro wak bokhorok tongo wak bahan tongo obo prai 6-7 kg hingmano chalainai hingke prai 8-9 jona moton hingmano oro 8 kg moton wak bahan tongo ruklainai obo khe piyaj bai haching gura gura khaijak piyaj bai haching gura gura khaijak hingkai tabuk wngka hingke obono mix khainai mix khai obono sapulnai o mangso rukjak wak bahan rukjak obo moso kwthui yokjak obo khe moso kwthang yokjak khamchi khamchi khaiui hullaikha sengtak bono hingke obo mix khaibama pore hingke bagui chalaijak kha oro kaisa kwbangma tongo musuk barak kwrui kha takari kisa kisa khai obo khe main jaga mix khaimani jaga oro kwbangma khe mix khaimani erpore chwngya takari chikon khai nahar chalaio kisa kisa khai maar khai chakha chanai maar khai thok tongkha mo mosdeng tasty mosdeng maar khai thokka chakha chakjare hambai joto no naitongnai rok no.